نسأل الله حسنها. والحاجة المشهورة قد نزلت منزلة الضرورة. Nah, itu kaidah tuh. Hajat yang masyhur. Lah, artinya banyak banar manusia dah bahajat nang kaya itu urusannya. Nah, itu bisa قد نزلت, ditempatkan hajat nang masyhur itu منزلة الضرورة, akan tempat darurat. Nah, jadi hukumkan darurat. Jadi konsekuensinya sama-sama تبيح المحظورات gitu. Dapat membolehkan yang diharamkan apabila ada hajat nang masyhur. لا فرق بين أن تعم أو تخص. Kadada perbedaan hajatnya itu umum atau khusus. Lah, nang penting hajat itu sudah wantar, jar Guru Kasim dulu, wantar. Wantar itu masyhur. Seperti apa hajat nang umum? أن تكون, bahwa itu hajat عامة, umum. Artinya bisa dilakukan oleh orang banyak. Baik, hajat tadi seperti apa? كالكتابة, seperti hamba mukatab. Nah, ini sebenarnya ya mustahil mukatab ini bisa merdeka. Kan mukatab ininya 12 jenis hamba itu, di antaranya itu ada hamba mukatab. Nah, jadi ada hamba muba'ad kan. Nah, jadi mukatab ini hamba nang membikin perjanjian lawan sayyidnya. Ujar sayyid, kalau ikam kawa maadakan 1 M, ember, atau 100 juta, kau maadakan, maka engkau merdeka. Nah, itu kan seorang sayyid membikin sebuah perjanjian jual beli lawan hambanya. Nang mana si sayyid ngitu, si sayyid ngitu milik apa? Nang mana si hamba mukatab tadi itu milik si sayyid. Ampun seorang, masa ampun seorang dijual ke seorang? Bisa lah? Kan kada bisa. Nah, lagian pulang mukatab tu duit di mana inya? Duit di mana inya begawi, Hep? Semua hasil hamba mukatab itu, ya kan? Berapapun hasilnya itu milik sayyid, ampun sayyid. Nah, lain hamba muba'ad. Amun hamba muba'ad tu umpama 50 persennya sudah merdeka, 50 persen ampun Ahim, 50 persen ampun Pai. Lalu jar Pai, ikam kumerdekakan. Separuh, separuh aja, Pai. Jadi separuhnya 50 persennya ampun Ahim. Jadi selama 50 persen, separuh hak tubuhnya itu merdeka. Kaya apa separuh ini itu ja artinya waktunya bisa sehari merdeka, kaina sehari jadi hamba ikam, Him ai. Sehari merdeka, sehari. Nah, jadi di saat-saat merdeka inya begawi, maka seberapa pun kulihannya itu ampun dirinya kalau di masa merdekanya. Nah, ada aja kemungkinan begitu. Kalau mukatab ni duit di mana, berapa aja kulihan inya ngitu, tatap inya itu ampun sayyid. Nah, duit di mana? Nah, yaitu daripada zakat. Zakat. Ada zakat? إنما الصدقات للفقراء والمساكين. Ya kan? Sedekah, zakat itu diberikan kepada orang-orang fakir, orang-orang miskin, hamba sahaya. Nah, termasuk hamba sahaya di situ siapa? Al-mukatabah, hamba mukatab. Nah, inya. Jadi ketika orang berzakat, dialokasikan orang zakat, asa maras banar inya tu ja, lawas banar, tuha sudah mutai. Tuha sudah inya. Kada sanggup lagi begawi apa segala, penggaring-penggaring. Ujar saya, "Ayo ikam merdeka nah, tapi adakan duit." Nah, datang si Ahim nang sugih. Kada purun jua bejakat Ahim lawan si hamba mukatab tadi. Nah, kawa inya takumpul, Him ai. Si Gani bejakat jua, si Ahmad, berataan bejakat ke situ, takumpul. Nah, kawa manabusi. Nah, itu mukatab itu. والجعالة, ju'alah ni apa bahasa kita, betampah kaytu. Lain upah beupah lah. Nah, ikam nah gawiakan nang kaya ngini, amun kawa maulah tuntung nang kaya ini, maka upahnya sekian. Itu, itu ngarannya ju'alah. بتشديد الجيم المعجمة وهي التزام عوض معلوم على عمل معين sawaun kana ma'luman au majhulin, yaitu menjadikan upah atau gantian maklum nang diketahui gantiannya. Kam nak kubari sekian. Ala amalin, kalau bisa atas mengerjakan, muayyanin, pekerjaan itu tertentu. Sawaun kana ma'luman au majhulan, sama ada gawian itu diketahui atau belum. Nah, ini kam hakun lah baik begawi lawan aku kaina menggawi rumah. Kaita. Upahnya munnya tuntung kaina kuberikan ikam 100.000. Nah, baik maklum atau majhul, kada diketahui. Nah, kalau makluman itu ya oke lah, kada jadi masalah. Cuma nang pintangan majhul, wal qiyasu fis tsani, nang majhulan tadi adamul jawaz, kada boleh. Lil jahalah, masa penentuan upahnya 100.000, gawiannya kita kada mengetahuani ngapa lagi, itu kada boleh. Nah, lakinnahu juwiza, namun itu dibolehkan lil hajah, karena hajat, kama fi amal qirat, kaya urang qirat jua. Nah, dibolehkan. Banyak urang nang kaya itu hakun begawi lah. Madam ja ka pahumaan, ka pahumaanku ja madam ja isuk hari, 110, 120 sehari. Dia tahu gawiannya mengapa? Ada nang betetimbukan, ada nang betanam, ada yang menyemprot, marumput. Nah, kaya itu. Itu boleh aja tuh lah. Nah, boleh. Nah, kenapa? Karena orang nang kaya itu. Ngapa lagi semalam ngini, Mat? Dalam bugiah semalam. Sanda lah, tukar sanda. Nah, kaya itu jua. Ya Allah. Wal ijarah, ijarah tu aqdun, aqdu manfaatin maqsudatin ma'lumatin qabilatan lil badli wal ibahah bi audin ma'lumin, wa sayati qariban anal qiyas bihi ma adamul jawaz. Nah, kiasnya itu kada boleh, yaitu sebuah akad memberikan manfaat nang tertentu yang dapat digantikan badli kaya itu. Dal, zal, zal. Qabilatin, nang manfaatnya itu dapat menerima, diserahkan. Ya. Wal ibahah qabilatin lil badli wal ibahati lah, dan menerima dibolehkan dengan audin, bayaran maklumin yang diketahui. Ya, menyewa lah, sewa, besewa. Kan menyewa itu kendaraan, menyewa kendaraan diambil tu apa? Manfaat. Nah, manfaat. Manfaat tu tahu sudah lah. Nah, itu dibolehkan jua. Wa nahwiha, atau seumpamanya. Ya, semalam kaya ngapa? Kaya jual sanda tu nah. Qalal Imamul Haramain, berkata Imam Haramain, Abdul Malik Al-Juwaini, gurunya Imam Ghazali. Jarat ala hajatin, berlaku itu darurat itu atas hajat-hajat khassatin, hajat nang khusus, tapi takadu ta'ummu, nang hampir darurat hajat-hajat tadi ta'ummu, menjadi umum. Nah, bisa jadi jarat berlaku itu darurat, bisa dikatakan darurat atas hajat-hajat nang khusus, tapi hampir bisa umum, parak umum banar sudah. Nah. Wal hajah idza ammat kanat kad darurah. Hajat itu apabila sudah umum, maka hukumnya kaya darurat jua hajat tadi. Sama-sama tubihul mahdhuriyah. Fataglibu fiha, maka mengalahkan fiha itu hajat, maka mengalahkanlah oleh itu fiha pada itu hajat ad-daruratu, oleh darurat. Al-haqiqiyah, nang sebenarnya, minha, di antaranya, masyru'iyatul ijarah, lalu dibolehkan sewa bersewa. Ma'a anna waradat ala manafi'in ma'dumah, padahal mendatang haja itu ijarah, manfaat itu sebenarnya ditiadakan. Nah, nang disiwa tu dibayar itu manfaatnya nang kada kelihatan dibayar. Nah, itu. Au takhussa, atau hajatnya itu kada masyhur tapi khusus. Nah, bisa jua indahum, di sisi ulama. Kama alaihi nussa, sebagaimana itu diterangkan. Contoh, katadbibil ina lil hajat haitsu qalu la yu'tabarul ajzu tadbib bi ghairin naqdain. Fa innal ajza yubihu islahal ina minha qat'an. Seperti tadbib itu menambal bejana lah, menambal bejana, ember atau undam karena ada hajat. Nah, ini kada urang berataan nang kawa nang kaya ini lah, menambal amas lawan amas, lawan perak tambalannya. Kada urang berataan gini ai. Kada urang berataan, khusus kaya itu. Khusus. Tapi inya berkata kaya ini nih. La yu'tabaru ajzu, kada dianggap lemah daripada manambal selain emas perak. Maka sesungguhnya bila lemah itu inya manambal dengan selain emas perak, baru inya menggunakan emas perak itu yubihu islahal ina, boleh diperbolehkan membaguskan bejana minha daripada itu, itu naqdain tadi lah, qat'an, nah itu dibolehkan. Balil murad al-aghrad al-muta'alliqah bitatbit, tapi yang dikehendaki di sini maksud yang berhubungan dengan tambalan tadi. Ngapa? Sawaun zainah, sama ada berhias, ka islahi maudhi'il kasri, seperti memperbaiki tempat-tempat nang pacah, wa kasyaddid tawasuq, seperti memperkuat nang mempegang, mengabet ya kita. Wa kalabsil harir, seperti memakai bejana apa harir ya, sutra, li hajatin, karena ada hajat. Ngapa hajatnya? Daf'il qummali wal hikkah, menolak kutu, bapampijit umpama bajunya nita, wal hikkah, dan begaru. Nah, kalau memakai sutra, nya ampih begaru. Nah, ini kan kada umum orang berataan gitu. Nah, khusus saja, inya aja nang kaya itu. Nah, ini boleh makai sutra itu, hajat ngarannya kah? Hajat. Nah, tapi nang menempati darurat. Begaru nang kaya apa hem? Nah, orang ni mamai umpama apabila bepaluhan inya nitu, bepaluhan, begaru banar. Nah, atau gatalnya itu lengket, lengket. Kalau memakai baju biasa, kain kada biasa tuh berikit kena. Nah, kalau sutra itu kada berikit gatalnya itu, nah itu dibolehkan. Nah, berataan orang lah kaya itu. Kada lah. Nah, itu khusus, jejak keperluan khusus. Nah, itu gini. Lain manusia nang itu kebutuhan khusus lain pulang lah. Itu orang nang ada kekurangan jiwanya rajin. Siapa aja gitu, dia pina aneh. Oh, itu orang nang berkebutuhan khusus aja. Itu orang gila tuh gitu. Lah. Ini kada keperluan khusus. Qala Zarkasi wa sakatu an istirati wujdani ma yughni anhu min dawa'in wa lubsin kama fit tadawi bin najasa wa qiyasu ma sabaqa adamu i'tibarih. Imam Zarkasi berkata, mereka-mereka ulama mendiamkan, berdiam daripada pensyaratan ditemukan ma yughni anhu, apa yang dapat menutupi daripada itu ma tadi, min dawa'in wa lubsin, daripada obat atau pakaian yang lain, kama fit tadawi najasah, kaya orang baubat lawan najis, atau lah baubat lawan najis, apakah itu disyaratkan harus ada ma yughni anhu, sesuatu nang mengkayakan dari itu ma tadi? Nang kaya ngapa? Ada haja ubat lain pada najis. Nah, bolehkah pakai najis? Nah, kaya itu. Itu diam ulama, wa qiyasu ma sabaq. Nah, kias apa nang telah lewat di atas tadi itu adamu i'tibarih, kada dipandang gini ada kah kadada. Nah, kaya itu kiasnya. Kanal qiyas minas Suyuti ay yazida qad, apa tuh? At-taqliliyah fi hadhil qaidah. Nah, mestinya kiasnya sidin daripada Imam Suyuti menambahkan yang qad at-ta'liliyah fi hadhil qaidah, tambahi qad di muka qad taqlil. Nah, kaya apa? Qad nuzilat kita. Nah, di situ kiasnya lah. Ka'annahu wa ka'annahu li kasrati ma dakhala fi, lakin ahsan isbatuha fal yata'ammal. Namun alangkah bagusnya sidin, seolah-olah Imam Suyuti itu seolah-olah li kasrati ma dakhalat fih, karena banyak ma sesuatu, dakhalat fih, kasus nang masuk pada itu kasus, lakin ahsan isbatuha, menetapkan jua pang. Nah, itu kan kada bertambah qad lah, qad ta'liliyahnya kadada. Nah, nang bagusnya jar sidin lah, kiasnya nang bagusnya ditambahi qad ta'liliyah, karena kalau kada beqad ta'liliyah seolah-olah banyak. Nah, kaya itu. Lakin ahsan nang bagus isbatuha, menetapkan itu qad ta'liliyah. Fal yata'ammal, maka silakan pikirkan. Wa ibaratu Zarkasi rahimahullah, al-hajatul ammah tanzilu manzilatad darurah al-khassah fi haqqi ahadin nas. Tsumma qala al-hajat al-khassah tubihul mahdhurat. Nah, kalau ibarat Imam Zarkasi kaya ini, hajat nang umum itu bisa menempati tempat darurat. Artinya wantar banar dah masyhur hajatnya. Nah, manzilat darurah. Wal ad-darurah al-khassah, darurat nang khusus, fi haqqi ahadin nas, pada hak individu manusia. Nih lah, individu-individu manusia itu ada kadang-kadang beisian hajat nang inya itu berbeda lawan orang lain. Orang lain memang kada kaya inya haja nang kaya itu. Nah, bisa. Amun darurat kada pang. Hajat haja inya ini sangat perlu kepada perkara ini nang sebenarnya itu diharamkan. Nah, itu bisa dibolehkan lah. Ya kaya urang gatalan tadi. Barataan urang begatalan, kada kawa. Tapi bagi inya haja, bagi inya nang begatal tu kada kawa memakai lain pada sutra. Nah, itu hajat jua. Tsumma qala hajah al-khassah tubihul mahdhurat, hajat nang khusus itu bisa membolehkan yang diharamkan. Au ma dzakartu aqrab, ma dzakartu aqrabu ila, nang kusebutkan tu di sini hampir kaya ini, isti'malihim, kepada penggunaan mereka. Li annal aktsar annal hajah la taqumu maqamad darurah fil amal. Karena kebanyakan ulama baistilah kaya ini, hajat, kebanyakan hajat itu tidak bisa menempati darurat. Nah, lalu diistilahakan sidin tadi, ngapa? Al hajatu masyurah qad nuzilat manzilatad darurah. Nah, sawaun ta'umma au takhussa. Itu. La farqa an ta'umma, kaya itu. La farqa an ta'umma au takhussa. Situlah. Bas. Al-qaidah al-khamisah, al-adah muhakkamah. Adat itu bisa dijadikan landasan hukum. Ketika apa? Ketika syariat kadada menerangkan. Qala ta'ala, dalilnya, "Wa'mur bil 'urfi wa'rid 'anil jahilin." Wa'mur, perintahkan oleh engkau bil 'urfi, dengan menggunakan uruf kebanyakan orang. Nah, ini adat bisa gitulah. Wa'rid, berpaling, 'anil jahilin, daripada orang-orang jahil. Nah. Wal 'urfi wal 'adah asluha fil hadisi lah zukina ay 'udima fi ma ra'ah, pada apa, minar ru'yah ay al fikri alladhi tuhmad 'aqibatuh. Jadi ra'a atau fikir itu nang dipuji akibatnya al muslimun. Kene. Hasanan, apa nang sudah difikirkan oleh orang muslim itu baik, maka itu dianggap baik. Nih hadisnya, di lafzul hadis, "Ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa 'indallahi hasan." Gitu. Ini lafaz atau teks nang menerangkan bahwa dalil penetapan adat itu bisa lah jadi landasan sumber hukum. Apa yang difikirkan nang dipendapati di kita, apa saja pendapat-pendapat orang muslim itu dianggap bagus, maka itu di sisi Allah pun juga bagus. Musliman itu kan ada toh. Nah. Lakin qala al-Ala'i lam ajidhu marfu'an fi syai'in minal kutubil hadisi aslan wala bisanadin, ya, wala bisanadin dhaif ba'da taulil bahsi. Nah. Namun ujar Imam Ala'i, aku tidak menemukan lafaz hadis demikian nang marfu pada sedikit jua pun kitab-kitab hadis nang mana saja, baik asalnya, matannya, dan sanadnya nang dhaif setelah banyak panjang pembahasan. Wa innama, hanya saja itu lafaz, huwa min qauli Abdullah bin Mas'ud, akhrajul Imam Ahmad fi masnadihi. Itu hanya pendapat, ucapan daripada Imam Ibnu Mas'ud, bukan daripada hadis Nabi, gitulah. Oh, salah. Ya ilah, itu hadis riwayatnya, rawinya itulah daripada Abdullah bin Mas'ud gitu nah. Nah, rawinya teh dasar hadis jua pang, cuman dari riwayat-riwayat lain kada lagi aku nemukan kecuali perawinya itu hanya Imam Ahmad bin Mas'ud ya. Abdullah bin Mas'ud yang ditakhrij, status hadis itu dikeluarkan oleh Imam Ahmad dalam masnadnya. Imam Ahmad bisi kitab hadis masnad. Kalau Imam Syafi'i apa? Imam Malik kan Muwatta, Imam Syafi'i apa sih? Nah, masing-masing itu berisi hadis mereka lah. Bes. Terus sambungan hadis adalah jar Nabi itu nah, "Ma ra'ahul muslimuna hasanan fahuwa 'indallahi hasan, wa ma ra'ahul mu'minuna qabihan fahuwa 'indallahi qabih." Fa qaulun nazimil hadis fihi tawassu' yumkin istidlal bih. Nah, jadi ucapan nazim nang di matan tadi itu daripada hadis. Nah, itu hadis itu tawassu'un, itu tawassu' itu hanya memperluas, mempermudah aja kita. Mengapa? Ya, mengapa bahasa kita yuk? Tawassu' inilah. Ya, menerima-nerima aja lah. Nah, kayak itu. Itu di dalam. Tawassu'un ay tajuzu haitsu atlaqa lafzal hadis al maudhu' awalan lima nusiba sallam wasta'malahu fil mauquf. Nah, hadisnya kan maudhu', cuman digunakan bagaimana hadis mauquf. Nah, tadi. Tawassu'. Wa yumkinul istidlal, dan memungkinkan dijadikan dalil bi ayatin wa yattabi'u ghairi sabilil mu'minin. Nah, itulah wa yattabi' ghaira sabilil mu'minin. Mungkin aja pulang dengan dalil itu dan mengikutlah selain jalan-jalan orang beriman. Kan jalan, kada ke Quran nih, jalan orang beriman kan urup jua lah. Pendapat-pendapat orang beriman. Wa'tubirat ay adah. Diiktibar itu adat kal urfi kaya uruf, wa huwa ma ta'arafahul uqul wa talaqqanahul a'immah bil qabul fi masailin katsirah lam tanhasir liqaili. Dipandang itu adat kaya uruf jua, yaitu barang ta'arafahul uqul yang memakrifah, mengurupi, mengumumi. Jadi kita manggawi barataan, menerima barataan oleh akal-akal. Apa tuh? Wa talaqqinhu, dan memantapkan akan itu uruf oleh imam-imam, ulama-ulama, bil qabul, dapat diterima dalam masalah-masalah nang banyak, nang tidak terbatas, liqaili, bagi nang mengatakannya tadi. Fa yasyuqqu hisruha, maka susah membatasinya. Wa dzalika hasruha. Wa dzalika contoh ka aqallil haid, seperti minimal haid, wa aktsaril haid, wa aqallil bulugh. Nah, itu kada ada dalilnya Quran hadisnya, Mas. Nah, ada. Kan cuman istiqra ya kan oleh Imam Syafi'i ya kala, al hukmu bil juz'i alal kulli. Dilihat sidin 40 orang wanita, tanya ikam berapa haid paling cepat? Aku ujar 5 hari, aku sehari. Aku sehari. Nah, tabanyak nang sehari semalaman masa haid gini. Nah, dari orang 40, ada yang paling lawas berapa? Aku 12, aku apa? Soalnya ada nang sampai 15 hari. Nah, bisa dihukumkan oleh Imam Syafi'i kaya itu. Wa aqallul bulugh, nah sama minimal usia bulugh 9 tahun. Kalau bebinian kan kurang sedikit. Itu adat aja kan, dan menurut adat kaya itu nah. Adakah Quran ni madahkan aqallul haid? Ada leh. Nah. Yaitu yaumun wa lailatun wa aktsaruhu khamsata asyara yauman. Jadi haid ngini lah, haid ngini apabila darahnya itu keluar, masih keluar gitu, dan kada keluar lagi. Apakah bersih? Dak. Tunggu yaumun wa lailatun. 24 jam. Kada boleh kalau pang sembahyang lalu, kada boleh. Nah, apabila darahnya itu keluar tarus, tadi kan menghitung nang sehari semalaman tuh apabila kada keluar lagi darahnya. Nah, bila lebih dari sehari semalaman, maka dihukumkan suci. Apabila darahnya itu keluar tarus kada baampihan, nah itu batasnya paling banyak haid itu 15 hari. Apabila 15 hari masih keluar, hari ke-16, nah itu lain darah haid lagi, tapi darah istihadah. Nah, itu cara menghitungnya. Nah, lain nifas. Kalau nifas itu kan lahzah, imbah sekali keluar, kada perlu menunggu yaumun wa lailatun lah. Qala Az-Zarkasyi rahimahullah ta'ala, lam ya'tabirha Asy-Syafi'i fi suratin istisna'us sina' alladhi sittun jarat 'adatuhum bainahum la ya'lamuna illa bi ujrah. Qala Asy-Syafi'i radhiyallahu anhu ta'ala anhu, idza lam yajuz isti'jar lahum la yastahiqu syai'an. Kaparigi aku, kaparigi habirau. Nah, berapa sudah kaidah? Lima sudah nah kaidahnya nah. Mulai semalam ya kala, lima kaidahnya. Nya kitab Fawaidul Janiyah ngini sebuting lah. Kada kaya kitab-kitab lain. Kalau kitab lain itu banyak misal gini, itu sebuting. Kalau gini misalnya itu kada disebutkan jalan-jalannya, kalau kitab lain itu ada jalan-jalannya lah. Apalagi nang kaya apa tuh, Maqasidus Saniyah tuh. Al-Fatihah.